Malawi today. From down here, start up. Tikulandireni kuna kulikonse kumene muli. Awa ndi a Enock Chihana. Ndipo uku ndi ku warehouse umene amasungirako fertilizer. Zimamveka kuti mkulu ameneyu ndi biggest supplier wa fertilizer muno Malawi. Ndipo apa tabwera ndi zina mwa zinthu zimene mkulu ameneyi akupanga zikuluzikulu koma mapansi. Takuonesani warehouse apa tikufuna tikuoneseni kumene akupangisa zinthu zokonzekera kampeni ya zisankho cha 2025. Kumeneku ndi ku kampani yopanga print zinthu zosiyanasiyana. Ndi akulu amenewa akupangisa print zinthu zosiyanasiyana ngati mabana, ma t-shirt, zipewa, ma flags ndi zinthu zosiyanasiyana. Koma mukaonesesa muona kuti zinthu zini zochuluka kwambiri. Ndipo zikuoneka kuti ndi za ndrama zambiri. Funso nkumati anthu akufunsa kuti kodi mkulu ameneyo ndrama amazitenga kuti. Izo ni nkhani za siku lina, koma ife tione zimene atibweresera pa ground. Ndipo ife sitingamu sake kuti ndrama zake amazitenga kuti. Izo akuziwa yekha, koma timangofuna tikuoneseni kuti mkulu ameneyo akuoneka kuti wakonzeka kwambiri. Ndipo kumeneku ndipo warehouse imene akupangisa zinthu zimenezi. Kumeneku ndi ku kampani kumene akupangisa zinthu zimenekuku, zinthu za kampeni. Leta tiye tionere mozi tonse mwachidwi kuti zikuyenda bwanji kumenekuku. Okay, so this is the gazebo. Okay. Churches, the mosques, all that places. So you mainly use a membership drive. Membership drive. This is for the membership drive. The first phase. The day of the election is you'll have this all of them. That's basic. Okay. We can move along and everything else. You want to look at everything? Yeah. You're ready to go. Yeah. You're ready to go. You have flags here in these boxes. Also, all these are flags. All these are t-shirts bearing my photo. But this man is taller than me. Yeah, he is. Most definitely. Then we are going departmental. Then we are going to the banners. Posters. Posters. Wow. You can take one and show it to me. Take one. The entire thing. Okay. Oh no, but let's do that. Wow. Look at this. It's all the... Wow. This is big base. Now, look at what is happening. Ford is ready to go. Wow. Look at this. Look at this man, he's everywhere. Wow. Okay, ma. Wow.
our language, I didn't want to Meaning? anyone who is carrying a baby, make sure you hold your baby tight. Wow. What is this? From down here. ndithudi mmenemo ndi mmene tikuchitira pa Malawi lero. Zimenezo ndi zimene tinakubweretserani kuti muone zimene akukonzekera olemekezeka a Enock Chihana. Kampeni tu ivuta iyi ndipo kuchema chaka chino ali ndi mwana agwirise. Chaka chino tiona zinthu zosiyanasiyana nde awa angoyambapo tidikirenso wena kuti ationese kuti akukonzekera motani kampeni imeneyi ndipo ife tione zotani kumeneko. Pamafika siku la chisankho tione kolowera kuti tizakavotere ndani. Nde zimenezo zimene nakubweserani Mammawa uno. Ngati mwangotipeza kumene kupanga subscribe ndikofunikira, comment, like, share, osairanso kupanga turn on notification bell kuti tikaponya video izikupezani mwachangu. Inuyo musamasalire. Nkhani zikachitika muzimvera pano mwachangu kufikiranso nthawi ina ifeyo tingokusanzikani kuti mwakoma nonse zikoma. Oh, these are flags. Oh, these are t-shirts bearing my photo. But this man is taller than me. Yeah, he is. Most definitely. Then we are going departmental. Then we are going to the banners. Posters. Posters. Wow. You can take one and show it to me. Take one. The entire thing. Okay. Oh, no, just with that. Wow. Look at this. It's on the... Wow. Now, look at what is happening. Ford is ready to go. Wow. Look at this. Look at this man, he's everywhere. Okay, ma. Wow. You know this? In our language, we say, I didn't want to Meaning? anyone who is carrying a baby, make sure you hold your baby tight. Wow. What is this?